Tini Kwraksalo Bubagra Khor Agulni Maniko Kutu YTF ni luajwng bai kaisa nangkukmani kok chapjakha. Aro manjakha YTF ni Naikolphang eba ADC haphangni EM boromgwnang Suhel Debbarma, manjakha YTF ni adong Prosmit Debbarma, Jiten Debbarma khoboi juda juda adongrok. Kokchapno twi koktwma thumwi bwskango boromgwnang EM sakha, bwskangni 19 November salmario Mandai-o siklarokni phan phunuknani bagwi kaisa kotor malaimung panda songchajaknai Mandai Stadium-o. Kaisano naharmung abo wngkha Bubagrani paithak chobao siklarokni phan rinani. Central YTF joto district ni leaders tei block ni leaders no pal khe mililai chwng kaisa tini kokchap oro narwkjak kha. Bwskangni 19 de, 19 tarigo chini sara Tripura ni chini youth rok kaisa kotor chini kaisa soba wngnai, mane gathering wngnai. Hingke ah jagao chwng chini program ni tamo tamo obo tongnai, samung tongnai, chini bo leaders no bo daityo rijaknai, omo rok salaina bagwi chwng wngkha chini main uddesho wngkha chini Bubagrani je one last fight chobano chwng kwplai khlainani bagwi, chini Bubagra naharmungno chwng mukthang swnamnani bagwi, chini dophani je bagwi chini Bubagra aswk sak tharwi je chaya ni khe samung khlai tongmani, bini o imangno chwng fulfill khaiwi chini dophano chwng permanent solution tubunani. Oboni bagwi chwng joto youth rok tiyar wnglaijak, aboni bagwi bwskang je soba wngna thangwi tongo, abono chwng successful khlaina bagwi chwng joto sara Tripura ni youth rok adin gathering nai. Hingke aboni bagwi chwng joto tini district ni president, block ni president, tei chini central ni joto leaders rok chwng tini oro kokchap narwk laikha, bwskang jorao chwng norokno haino hai program ni je kok tang, bwtang rok norokno saklai phinai. Abo Monday khlainai. Monday. Monday. Joto jaga ni, joto jaga ni youth rok, sara Tripura ni youth rok. Na, sara Tripura ni youth rok jemon thanai o, chwng o je 12 tarikh Astabal jemon gathering kha, abo joto Tipra, TW, YTF, joto Tiprasa rok. Obo wngkha just chini youth rok, social youth, social jate i chini youth ni phan. Sara Tripura ni youth rok ni phan chwng adino phunuknai. Salsa no adino.